Paul Manda Mbuku, ũla wĩsĩkanĩe mũno ta Shakira, wa ũkũũ wa myaka 34 kuma Makĩndũ Makueni, nĩwendee kwĩkaĩla andũ ma ngoo ya ũlau mamũsangĩe akwate silingi milioni 3, ekĩwe mbio ingĩ kana kidney transplant, ĩtina wa mbio syake kũeka kũthũkũma kuma mwakanĩ wa 2020. Kwĩanana na Shakira, nĩ kana mwĩĩtu-a-inyia ũla nĩ mũinae nĩwĩtĩkĩlile kũmumĩsya mbio ĩmwe, vala wĩthĩĩtwe aitũmĩa ngalama nene mũno kũthambya nthakame, vala kwa kyumwa kĩmwe ũthambaw'a mavinda elĩ sivitalĩnĩ o na kwĩthĩwa e mũtae, ĩndĩ nũtaiwe nĩ ndakĩtalĩ kana akekĩwa mbio ĩmwe no ĩmũtetheesye na ĩtha ate na mathĩna maingĩ ma mĩkalĩle na kũtinda sivitalĩnĩ kĩla ĩvinda aendete kũthambw'a nthakame nũndũ wa mbio syake kwĩthĩwa iteũthũkũma. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Paul Manda Mbuku, ũla wĩsĩkĩe mũno ta Shakira, ndatonya kũthũkũma wĩa mwĩtu ĩtina wa kwĩtha akomanie na mbanga mwakanĩ wa 2022 lelũnĩ wa kuma Mombasa kũthi Nairobi sokonĩ wa Makĩndũ. Na kwa oyu atũmĩaa kamashini ke mwanya kesiwe ta katheta kala kamũtetheeasya kũthambya nthakame yake. Kapata tu time na wasee wa chip in wa raise, to raise kama like 2 million or 3 million. For starters itakuwa imenisaidia sana, na nikifanywa transplant na mambo iende poa, I'll go back to normalcy na maisha yangu itakuwa poa. So kitu mi naweza waomba wadau kwa njia ya Mwenyezi Mungu, kama mnaweza nisaidia, tafadhalini. Siku zote mi nawaomba, niko tu nyumbani. Story yangu yenye tulikuwa tunafanyaga UMC, wale wakubwa tumeshikanaga kwa machadhe, wale tumeshikana tu kwa mandheo, siku hizi hamunioni, niko hapa hapa tu nyumbani. Ni kuwa nguvu pia ilipungua, but pia si ati sinaga ati lines, lines niko nazo juu kuna wasee wengine mi hukuja nawafanyisha ma directions kidogo za acting juu niko na hiyo kipawa, saa ingine naambiaga God asanti. Na tunapiga tu shughuli, but ile nguvu ilikuwa ya kitambo pia imepungua. Shakira eweta atũmĩaa ngalama nene kwa oyu maũndũnĩ ma kũthi sivitalĩ ĩtina wa kĩla syumwa ilĩ na kũthambw'a nthakame yake. Mara mbili kwa wiki mi huenda session ya kuoshwa damu. So unapata all the way from Makindu to Wote Town, it's 350 shillings to and from, ni kama soo saba. Kuna story ya kukula, bodaboda. So, like, kila time mi spend 1500 or something. Na nikaona pia badala ya kushinda nikililia maarifa ama mabeshte, ati, oh, juu kama mi naweza kosa, pia naona pia marafiki zangu pia wanaweza pia kosa. So nikaanza tu biashara kidogo ya kuuza second hand shoes. Mi huenda Gikomba time yenye nasikia niko nimepata nguvu. Most probably nikitoka session, maybe the following day or a day, 2 days after session, naenda Gikomba, najitayarisha tayarisha, kuna mahali niko na kibanda pale juu. So nikienda, nikianika viatu zangu hapo na nikiomba Mwenyezi Mungu asubuhi, napata ya kukula pia. O ĩngĩ Shakira asya mbanga ĩsu akwatie nĩmwĩongelele mathĩna make ma mwĩĩ. 2020, was involved in a car accident. Nikagongwa asubuhi na gari hapa Mombasa Road, nilikuwa naenda kazini. Nilikuwa nafanya kazi na former MCA Alfred Kituku. Nilikuwa kama driver wake official. So after kugongwa, I was hospitalized in Makindu General Hospital. Nilikuwa nimeumia sana juu mikono yote mbili ilikuwa imevunjika, mkono ya right ilikuwa imevunjika mara tano, hii ilikuwa imevunjika mara mbili. Pia nikaekwa chuma kwa femoral ya mguu yangu ya left. After some time pia unaona juu ya 2020 corona nini nini, kwa tu na shida. By the time nakuja kutoka hospitali tena, ikakuwa nimeanza shida na kidney zangu zikafail. So as we are talking right now, mi kuwa na shida ya chronic kidney disease. Lakini Mungu ni nani? Mungu pia amekuwa side yangu sana juu kusema ukweli, kwa hii shida ya kidney, nimeona mambo mengi sana. O ta ũu, nyinya wa Shakira nĩwathuthie ũmwe ũla ũkwĩw'a ngewa ĩno amũkwate mbau, tondũ ũmwe wa mũsyĩ wake nĩweeyumisye kũtetheesya Shakira na mbio ĩmwe na kĩla makosete nĩ ilovia mbingĩ ila syĩkwendeka. Matibabu iko juu kwa sababu kwa wiki huwa naenda Wote kwa matibabu, ile ni dialysis, mara mbili kwa wiki, ambayo inatugharimu 3000. Hiyo ni tikiti peke yake. Hiyo ni wiki moja. Kwa mwezi inakuwa 12,000, na mara anaenda ananunua dawa zingine anaandikiwa, ambapo Of course, inagharimu pia pesa mingi. Kwa hivyo, sisi kama familia, tukakaa, tukaongea na daktari, akatupa ushauri wa kwamba anaweza badilishwa, afanyiwe kidney plant, ndio apate nguvu ya kuwa na kidney zake zikifanya kazi. Tukakaa kama familia, tukawa tuna mmoja wetu, dada yake Stella Mbuku, ambao alionelea na akawa na kujitolea kumbadilishia kidney yake. Kwa hivyo tunaomba usaidizi, shida ni pesa, na mara mingi huwa hiyo changamoto ya sukari kwenda chini, kwenda juu inatugharimu pesa, kwa sababu kila wakati lazima ameze dawa zile zinahitaji. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.